Frá árinu 2018 hefur Menningarsjóður Akureyrarbæjar veitt sumarstyrki til ungs og efnilegs listafólks á aldrinum 18 til 25 ára sem í framhaldsnámi eða á leið í framhaldsnám í sinni grein. Markmiðið að viðkomandi geti dregið úr sumarvinnu í júní, júlí og ágúst með námi og þess í stað lagt stund á list sína bæði með æfingum og viðburðum. Sá listamaður sem valinn hefur verið í ár fjöllistamæður og sviðshöfundur með áherslu á tónlist, framkomu og skrif. Þrátt fyrir ungan aldur hefur hann fengist við fjölda verkefna til að mynda hjá Leikfélagi Akureyrar, Borgarleikhúsinu og Þjóðleikhúsinu. Hann hefur einnig gert það gott sem tónlistarmaður og textahöfundur. Sumarlistamaður Akureyrarbæjar árið 2023 Egill Andrason. Egill fæddur árið 2001. Hann lauk stúdentsprófi af leiklistarbraut frá Fjölbrautaskólanum í Garðabæ árið 2020 og stundar nú nám á öðru ári við Listaháskóla Íslands á sviðslistabraut. Að eigin sögn Egill mikill áhugamaður svokallað site-specific leikhús en það felst í að skapa leikræna viðburði í óhefðbundnum rýmum. Á starfslaunartímabilinu mun hann leggja áherslu á slíka viðburði þar sem Akureyri leiksviðið. Einnig mun Egill halda sunnudagstónleika fyrir eldri borgara í júlí sem og vinna í handritinu Boltaland. Fyrir hönd Akureyrarbæjar vil ég óska Agli Andrasyni innilega til hamingju. Ég þakklátur, glaður og bara hreykinn yfir því að vera þess heiðurs aðnjótandi að vera sumarlistamaður Akureyrar þetta árið. Ég þakka fyrir mig og lofa því að nýta þennan tíma og vettvang sem ég hér gefið bæði til þess að bara vaxa sem listamaður og þróa mínar listaðferðir áfram en einnig til þess bara að bjóða upp okkur skemmtilegt og fjölbreytt í sumar. Ég mun leggja áherslu á skrif, tónlist og framkomu í sumar. Ég að læra sviðslistir upp í Listaháskóla og hef mikinn áhuga á leikhúsi, bæði hinum hefðbundna 4 veggja ramma, en einnig finnst mér gaman að sprengja hann upp og fara utan hans, utan rammans og skoða verk í óhefðbundnum rýmum, þar sem að rýmin verða eins konar meðhöfund í verkunum, til dæmis bara ef maður að gera verk bara í sundlaug eða hóteli eða til dæmis í fyrra var ég með tónleikhús heimi á mér í æskuheimilinu mínu þar sem ég bauð gestum að koma heim til mín og horfa á sýningu og það gekk nokkuð vel og ég gerir ráð fyrir að gera meira af því í sumar til dæmis í sýningum sem ég búinn að skýra Bílaballettinn og Strætósinfónían og já, allt sem ég mun gera mun vera með svona skemmtileg stuðlandi nöfn og vonandi vera mjög skemmtilegt innihald en já, þá ég með sýningu sem gerist í kring, til dæmis Bílaballettinn danssýning með bílum sem mun gerast vonandi á bíladögum og síðan ég líka með pælingum við Strætósinfóníu sem svona tónverk inn í strætó en síðan ég líka að pæla að halda fram með skrif og þróa handrit sem ég að vinna en einnig halda fram að spila og semja tónlist og bæði spila opinberlega og fyrir valda hópa. Ég með hugmynd að koma einu sinni í viku til dæmis í júlí til Hlíðar, Elliheimilisins og spila fyrir íbúa óskalög sem þau biðjum í hverju viku. Þannig að þau biðjum lög vikuna áður og ég kem og spila vikuna eftir. Og ég hlakka bara rosalega mikið til, ég held að þetta verði geggjað og skemmtilegt og ég segi bara aftur takk fyrir mig og gleðilegt sumar.